Chin thuthang rak ngaitu duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuini December ni 2, 2025, tlawngkai ni hnih zinglam thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang kan phuan dingmi pawl tla cu Hakha ih raltlan pawl zanriah an kilpi. Sakai ramṭhen ah ralhrang 37 an kap that. December ni 1 sun ih ralhrang chizat. Yangon ih Thailand embassy zung an khar tum ti pawl an si. Thuthang a cem tiang rak ngai dingin kan lo sawm. Hakha ih raltlan pawl zanriah an kilpi. Chin ramkulh Hakha khuapi ih raltlantu peng dang pawl in Chin raltlan mipum 1000 tlun hrangah Hakha Baptist Association, HBA, in thlacam saknak le zanriah kilpinak cu November ni 3 sun ah Hakha khuapi ih biakinn hrekkhat ah kan tuah tin HBA in December ni 1 sun ah thu an suah. HBA ih an thusuahmi sungah cun Chin ramkulh pengpi paruk hrawng ihsin Hakha khuapi ah beunak hawl in raltlantu pawl hrang thlacam saknak le zanriah kilpinak an tuahmi ah an tel thei tin an thusuahmi vekin kan thei. Tufang Hakha khuapi ah raltlantu sungah hin Thantlang peng le Falam peng ih mipi pawl an tam bik tin kan thei ih Thantlang peng ihsin a ra beutu inn khi hi 260 si in mipum 860 kiangkap an si. Falam peng ihsin inn khi 703 si in mipum 2658 an um. Paletwa le Chin ramkulh thlanglam hmunram hrekkhat telin Hakha khuapi ah tufang ih Chin raltlan mipum zat zate kom in 5000 tlun hrawng an um tiah hmunram sung thuthang hrampi pawl in an langter. Raltlan pawl ei in hrang timtuahsaktu HBC, IBC, Zion biakinn pawl ih zumtu Khristian member pawl par khalah an lungawi thu khal an langtermi kan hmu tiah Chin World in an tarlang. Sakai ramṭhen ah ralhrang 37 an kap that. Sakai ramṭhen Wetlet peng le Suipu peng sungah umhmun khuartu ralhrang ralkap le ralhrang bawmtu ralhmainawk pawl an rak domi ah ralhrang minung 34 an thi ih tlunah ralhrang pawl hnen ihsin ralthuam cerek pawl tamzet an laksak thu Suipu Battalion 15 in December ni 1 sun ah an sim. A liamcia November ni 27 zinglam nazi 6 hrawngah Wetlet peng Sainai khua ah thazaang 100 hrawng umhmun khuartu ralhrang ralkap pawl cu dothlengnak tuahtu ralkap pawl in luhcil in an do. Cuih do-awknak ruangah ralhrang kawngsil ralkap minung pali an thi ih ralkap tamzet hriamhma an ngah ruangah Suipu Division 42 ihsin howitzer thawn ṭum 19 lai kah an bom vekin Monywa Namakha khal in helicopter pathum thawn vanzam in bom thlak do-awknak an tuah tin kan thei. Hlaṭaw ihsin Sainai kuih, Sainai kuih ihsin Sainai le ah caan karlak umhmun an khuar lai ah luhcil in an domi a si. Khuasung tiang luhcil in an domi ah ralhrang minung pali tlun an thi ih hriamhma ngahtu khal an tamzet tiah Suipu District number 15 Battalion ralbawi Ko Yu in a sim. Cuvekin sunhnu nazi 3 hrawng khalah Suipu khuapi thlanglam Mukpau ihsin a suakmi Ṭamma 33 kuthnuai Khamaya 11, Khalaya 42 le Biusawṭhi komkhawm ralkap thazaang 70 telnak ralkap bawmtu ralhmainawr pawl cu Suipu le Mandalay zintluan ih an suah lai ah dothlengnak tuahtu komkhawm ralkap pawl thawn kap hnih karlak ah do-awknak a suak. Khatlam khatlam an kah awknak nazi 3 sung a rei hnuah ralhrang lam minung 30 kiangkap thi in ralkap tamzet hriamhma an ngah vekin dothlengnak tuahtu ralkap lam khal in Rualpi Battalion 9706 ih ṭaṭho bawi pakhat le Suipu peng Pakhapha ralkap pakhat cun ram le miphun hrangah nunnak an pe. Kanmah lam Rualpi ralkap sungin number 9706 in bawmtu ralkap pakhat cu a nunnak a liam. Tufang ah ralhrang ralkap pawl cu Suipu lam ih an feh theinak ding hrang Wuihin ihsin Wuaiṭhual thawn bom 60 tlun an thlak ih mawṭaw zinpi tlun in an lut tiah Bu Ko Yu cun a rel bet. Hi do-awknak sungah hin ralhrang kawngsil ralkap pawl hnen ihsin MA1 panga, MA2 pahnih, MA3 pahnih, MA4 pakhat, RPG pakhat, RPG cerek zel 13, 60 mm pasarih, cerek bom 11, inaka pahnih an laksak thei tiah theih a si. Hi do-awknak cu Suipu District Battalion 15, Battalion 18, Battalion 23, Battalion 26, Battalion 9706, Together We Can le Wetlet, Suipu peng Pakhapha, Dipeyin Pakhapha pawlkom pawl, hmunram ṭaine Pakhapha pawl, Dawm pawlkom pawl le Rualpi ralkap pawl ṭangkhawm ih an domi a si. Cuvekin Sakai ramṭhen Salinci peng Yekha khua kiangah do-awknak a suak ih ralkap pathum thi in ralhrang ralkap pawl cu nunau pakhat telin mipi 12 an kai thu hmunram thuthang hrampi in an sim. November ni 30 zan ah Salinci peng Yikha khua kiangah kam hnih karlak ah do awknak a suak ih ralkap pathum an thih thu, hi do awknak sung ih a thimi ralhrang ralkap ruak pakhat khal dothlengnak tuahtu ralkap pawl in meisa an ursak tiah theih a si. Salinci ih ralhrang ralhmainawng pawl cu November ni 30 zan ah Yikha khua kiangah an thleng ih do awknak a suak. Cuih do awknak sungah ralhrang ralkap pathum an thi. PDF ralkap pahnih khal thinphan um lomi hriamhma an ngah tiin kan thei. Ralhrang ralkap ruak pakhat khal PDF ralkap pawl in meisa an ursak tiah hmunram thuthang hrampi pawl cun an sim. Cuih tlunah November thla ni 28 zinglam nazi 5 hrawng khalah Salinci peng Chinrui tiva dunglam Wampawng company ihsin Salinci khuapi lam pan ih a suaktu thazaang 130 hrawng ralhmainawr ralhrang pawl cu Yikha khualuhnak ah tualsung mipi 10 an kai. November ni 30 sun khalah Salinci khuapi lan sungah bike pawl an cek lai ah mipa pakhat le nunau pakhat khal an kaih bet sal thu theih a si. Tufang ah ralhrang ralkap pawl ih kaihmi mipi 12 pawl cu khuitawk hmun ah an ret hngai timi cu November ni 1 sun tiangah theih a si hrih lo. Ralhmainawktu ralhrang pawl ṭih ruangah Macitan, Ṭhanpuh, Ṭhanle, Saṭhung, Paitawngci, Ceuhmiau, Duṭhauh, Cikha khua telin khua 10 ih um tualsung mipi pawl cu hmun himnak lamah beunak hawl in ral an tlan. November ni 27 sun ah Wampawng company ihsin Salinci khuapi ih feh dingmi sitcawng an si tiin kan thei. Ralhrang thazaang hi kan zum dan ahcun 130 hrawng an si ding. An fehnak zin tluan ih tualsung mipi minung 10 an kai. Yikha khualuhnak ah an kaihmi an si. Tuihsun ni tiang an thlah hrih lo. Mipa pawl hi cu an tel rori ko. Nunau an tel ti cu ka thei lo. Ralhrang ralhmainawktu pawl hin Salinci khuapi lam pan ih an feh phah ah an kaihmi an si. Wampawng ihsin a suakmi ralhrang ralhmainawr pawl ruangah hmunram um khua 10 sungih mipi pawl cu ral an tlan. Zan khalah tualsung mipi pawl cu ralhrang ral ṭih ruangah mai inn le lo suahsan in hmun himnak lamah ral an tlan hai. Raltlan mipum zat hi cu ka rel felfai thei lo. Tufang ah ralhmainawktu ralhrang pawl an dai hrih ruangah khua 10 ih mipi pawl cu tu hrih ahcun an tlan thulh, an tlung thulh tiin an um hai. Hi ralhmainawktu ralhrang pawl cu Salinci khuapi an thleng zo ih zan khalah siseh, sun khalah khuapi sungah vak tawi in tualsung um mipi pawl kaihkhihnak le cekfelnak pawl an tuah tiah hmunram ummi pakhat in a rel. December ni 1 sun ih ralhrang thi zat. Myanmar ram pumhuap ah December ni 1 sun ih thuhla kan don dan ah ralhrang kawngsil sungtel ralkap minung 30 thi in minung pathum nung lai in mipi ralkap pawl ih an kaih tlunah ralkap pakhat cu dothlengnak tuahtu mipi ralkap kut ah a pe aw. Dothlengnak tuahtu mipi ralkap lam in minung pasarih pawl in ram le miphun hrangah nunnak an pe tiah People Defence Force ih thusuah an tuahmi le an simmi pawl vekin kan thei. Yangon Khatit lam in nitin ralkap thimi cazin pawl suahnak ah hmunram mipi kilhimtu ralkap pawl ih an thusuahmi le an simmi pawl komkhawm in kan langtermi a si ih, leilam dinhmun ah tak in ralhrang ralkap pawl a thi an um le um lo va zoh in kan nemhnget thei lo ti kan lo theihter duh. December ni 1 sun lawngah Chin ramkulh Tidim peng ah ralhrang ralkap a thi an tam men ding. Dothlengnak tuahtu mipi ralkap lam in minung pasarih in ram le miphun hrangah nunnak an pe. Sakai ramṭhen Suibu peng ah ralhrang ralkap minung 10 an thi. Dothlengnak tuahtu mipi ralkap minung pahnih in ram le miphun hrangah an nunnak an pe. Sakai ramṭhen Wetlet peng ah ralhrang ralkap minung pali an thi. Sakai ramṭhen Salinci peng ah ralhrang ralkap minung pathum an thi. Mandalay ramṭhen Ceupaṭawng peng ah ralhrang ralkap minung paruk an thi. Pegu ramṭhen Lepatan peng ah ralhrang ralkap minung panga an thi. Pegu ramṭhen Ṭawngu peng ah ralhrang ralkap minung pakhat cu dothlengnak tuahtu mipi ralkap kut ah a pe aw. Mon ramkulh Yi peng ah ralhrang ralkap minung pathum pawl cu dothlengnak tuahtu mipi ralkap pawl cun nung lai in an kai. Kachin ramkulh Bamaw peng ah ralhrang ralkap minung pakhat a thi. Makui ramṭhen Miai peng ah ralhrang ralkap minung pakhat a thi. Zate kom in December ni 1 sun lawngah ralhrang kawngsil ralkap minung 30 thi in minung pathum nung lai in mipi ralkap pawl ih an kaih ih tlunah ralkap pakhat cu dothlengnak tuahtu mipi ralkap kut ah a pe aw. Dothlengnak tuahtu mipi ralkap lam in minung pakua pawl in ram le miphun hrangah an nunnak an pe tiah Yangon Khatit Media in an tarlang. Yangon ih Thailand Embassy zung an khar tum. Yangon khuapi um Thailand Embassy zung cu a ra lai dingmi 2026 kum ihsin kan khar thawk ding a si, tiin Thailand ramdang pehtlaihnak hmunpi cun thusuah an tuah. Myanmar ram telin Pakistan, Afghanistan pawl ih an ummi embassy zung pawl khal khar thluh an tum. Embassy zung pawl an khar tumnak a san tla cu hi ram thum sungah hin thleng danglam awknak a um ding tlunah Thailand ih sumdawnnak biakhiahsaknak ruangah a si tiin an thusuahmi sungah an ngan tel. Hi thu thawn pehpar aw in embassy zung thawn a naihniammi pakhat cun hi embassy zung hin visa le um theinak tivek an pe lo. Hi zung an khar khal a si le Thailand ihsin Myanmar ram ih ra tlawngtu ding pawl hrangah a poinak cu a um zet lo. Thailand EU um theinak cu Thailand Bangkok khuapi ih Thailand embassy zung in ziangkim an kai thluh. Thailand zung hi embassy zungpi dinhmun in an ong nain visa tuah theinak tiang a tling maw tling lo ti cu theih a si lo. A tlangpi thu in visa an tuahsak lo tiin kan thei. Thailand rammi pawl dinhmun in visa cu Yangon khuapi Germany zung pawl in Thailand aiawh in an tuahsak tiah kan thei. Thailand ramdang pehtlaihnak hmunpi pawl ih an sim dan ahcun tuvek in embassy zung pawl kan khar tumnak hi ministry hmunpi ramleng misim pawl remfel in pawikom din dingah thinlung ruahnak kan nei. Thailand ram hrangah mahabyuha hrang ih a thupi tukmi ramdang sumhram phumnak kan neih ruangah le Myanmar ram sung dinhmun a ṭhat lo ruangah Thailand President thupeknak vekin kan khar tummi a si tiin an sim. Cuih tlunah Thailand ram ramdang pehtlaihnak le dan le dun thawn sumdawnnak kan tuah theinak ding, kan hmalakmi le kan hnaṭuannak ih ṭhansonak a um theinak ding ruahsannak thawn tuvek in Yangon khuapi ih Thailand embassy zung kan khar tumnak a si tiah an thusuahmi sungah an tarlang. Myanmar le Thailand ram cu a liamcia 1954 kum ihsin thawk ramri pehtlaih awknak ah ṭha zet in hna an rak ṭuan tlang. Tucun an hnaṭuan tlangnak kum 70 kum khat a kim thlang. Myanmar ram sung ih sumdawnnak, pawikom hlawknak le rampi hlawknak a um theinak dingah Yangon khuapi ih Thailand embassy zung an onnak san a si ih Yangon khuapi sung ih Thailand embassy a um theinak zarah Yangon khuapi sung khalah ṭhansonak tam zet a thleng. Siatton bomnak le thil dangdang khalah a ṭangkai zet. Thailand ram pawl in Yangon khuapi ih embassy zung an khar ruangah ram hnih pehtlaih awknak a siat thluh thei. Thailand ram pawl in a liamcia 2024 kum ah Euro million 1000 man ṭhansonak hrang bomnak kan pe nawn lo ding an timi ah Myanmar ram khal a tel ve tiin zingzoinak tuahtu lam cun an sim. Hi hmuah hi zinglam thuthang kan lo hlawm thei sun a si. Thuthang a cem tiang rak ngaitu nan zate hnenah kan lungawi.